Ӏакъидатехь, тавхьидехь бехказло ю я яц бохуш долчу хаттаран гонахьа хьийзаш ду тахана вайна юкъахь даьржина долу нахана такфираш дар. Ткъа и бехказло яц бохучара ширк дина, куфралла дина бохуш нахана такфираш а деш, ма де и такфираш аьллачунна мурджиъхо ву олий тӀе цӀе а йожош. Цу хьокъехь ладугӀу вай Мисрера вайна вевзаш волу воккха Ӏелам стаг шайх Мустафал Ӏадавига. هل المسلم يعذر بالجهل؟ نعم، هناك عذر بالجهل. Бусулба стагана ца хаьар, ца довзар аьлла бехказло юй бохуш долчу хаттаран жоп луш боху: ю бехказло. ما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Цу тӀе тоьшалла даладо: тхо ма дацара Ӏазап лур долуш, цаьрга элча вахийтталц бохуш долу аят. Иштта кхин а Къуръан чуьра аяташ а, хьадисаш а тоьшалла даладо. Ткъа и бехказло яц аьлла кхетам болчу нехан къамелехь хийлаза хеза и бехказло доккха ширкангахь яц бохуш дерг. ЛадугӀу вай юха шайхе. هل يعذر الجاهل في الشرك الأكبر؟ Ца хууш, ца девзаш волчун бехказло юй доккха ширкангахь, цуьнгара доккха ширк даьлча, бохуш долчу хаттаран жоп луш боху шайхо: الجاهل معذور. Ца девзаш верг, ца хууш верг, шена бехказло йолуш ву-кх иза. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ТӀаккха юха а цу шен къамелан тӀе тоьшаллаш даладо Къуръан чуьра а, хьадисашкара а. Иштта и бехказло яц бохуш кхетам болчу нахера хеза и бехказло Къуръан девзачун яц бохуш дерг. ЛадугӀу вай юха а шайхе. هل يعذر حافظ القرآن بالجهل في مسائل الشرك الأكبر؟ نعم. Бехказло юй доккха ширк шегара даьлла волу Къуръан дагахь а хууш волчун бохуш долчу хаттаран жоп луш боху шайхо: يعذر لأنه لا يفهم الآيات. Ю бехказло иштта волчунна а, хӀунда аьлча и цу Къуръанах кхеташ ма вац. Кхин а хуьлу и кхетамаш болчу нехан къамелехь а и бехказло яц нахана юкъахь а девзаш долчу хаттаршкахь. Цхьа нахана къайлаха долу, цхьа наггахь болчарна а бен ца девзаш долчу хаттаршкахь бен яц и бехказло бохуш дерг. Вуьшта аьлча, бусулба динехь ца торий долчу белхашкахь а яц и бехказло бохуш дерг. ЛадугӀу вай юха а шайхе. قال الأخ السائل: هل يعذر الإنسان بالجهل في المسائل الظاهرة، أي المعلومة من الدين بالضرورة؟ Бехказло юй бусулба динехь ца торий долчу белхашкахь? مع العلم أنه في مدينة تقام فيها الصلوات الخمس والجمع. Нагахь и стаг хила а хилча вехаш, и вехаш болчу махкахь хила а хилча, пхиъ ламаз маьждигаш чохь деш, маьждигехь деш рузба а долуш, иштта махкахь и вехаш а хилча и стаг, юй цу тайпа волчу стаганна бехказло бохуш долчу хаттаран жоп луш боху шайхо: إذا كان جاهلا عذر بجهله. Иза ца девзаш валахь, ца хууш валахь, бехказло ю-кх цуьнан. والأدلة على العذر بالجهل كثيرة جدا. Бехказло хиларан тоьшаллаш чӀогӀа дукха ду-кх цу хьокъехь. في العقيدة وفي غيرها. И бехказло Ӏакъидатехь ю хьуна, и Ӏакъидат йоцчехь а ю хьуна. قال الله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ТӀаккха кхидӀа цу тӀе тоьшаллаш даладо Къуръан чуьра а, хьадисашкара а. ТӀаккха хьовса вай, шайхо муха жоп ло и бехказло яц бохучеран хьокъехь. حكم من لا يعذر بالجهل جانب الصواب وخالف الأدلة، والله تعالى. Бехказло яц бохучун хьукм хӀун ду бохуш долчу хаттаран жоп луш боху шайхо, цуьнан хьукма иза нийсонах юьстах ваьлла ву-кх, тоьшаллашан, далилашан бӀоставаьлла ву-кх иза. Иштта и сам долчу хаттаран жоп ло шайхо юха. حكم من لا يعذر بالجهل، رجل متشدد وجاهل. Бехказло яц бохуш верг, иза чӀагӀвелла стаг ву хьуна, жахӀил стаг ву хьуна боху шайх Мустафал Ӏадавис. ТӀаккха хаттар ду-кх вай: шайх Мустафа Ӏадави вуй мурджиъхо?